sikian titiangé. Kapertama, lugrayang titiang matur ring kawéntenan titiang ayah, titiang majujuk ring ajeng Ratu Ida Dané makasareng sinami, Ratu Ida Dané pada malinggih ampurayang pisan. Nggih, celuluk nggih. Inggih, Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami, titiang pangayah drué. Titiang Jero Mangku Dalang Dupior. Ring galah makadi mangkin, murunang sikian ring ajeng Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami. Iriki pamekasnyané ring jagat Tengkulak Kelod. Banget sikian titiangé nglungsur agung rena pangampura ring kanametan sikian titiangé. Sakémangon sangkaning manah susurusa bakti. Anggén titiang dasar bantang aturang ayah ring galahé makadi mangkin. Sakémangon sadéréng parikrama taksu panyalonarangan jaga pacang lanturang titiang, lugrayang titiang ngiringang Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami, nyakupang sarining karangkus nama siwaya. Nunas ica bos-bos dumadak dumadik, rahayu santika jagadhita. Om Swastiastu. Inggih, kapertama majeng ring sang maraga pinandita, pamangku sareng sinami sané banget suciang titiang. Walaka-walaka griya sané banget kusumayang titiang. Agung Gusti kasarengin antuk raka rai, wari kasinatria sané banget harumang titiang. Naler angga pragina lan panabuh sareng sinami sané sabanget baktinin titiang. Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami. Ring sajebag jagat Tengkulak Kelod utawi pangrauhané saking luar sané banget tresna sikin titiang. Pecinta calonarang, pemburu calonarang sareng sinami sané banget tresna sikin titiang, rahayu pangsiu. Ngenanin punika naler banget titiang nunas ring alit-alit titiang makasareng sinami sané pangrauhané saking luar désa. Banget titiang nunas malih abos-bos rikalaning budal alon-alon ring margi, sampunang wénten trek-trekan liar, duaning wénten orang tua kalian yang menunggu kalian di rumah, élingang. Ngenanin punika Ratu Ida Dané titiang sareng sinami, titiang nunas galah abos-bos pisan. Duaning patut naler titiang ngaturang, duaning pinaka dalang, pinaka pawaking guru loka, patut nyobiahang napi sané patut kasobiahang. Ngenanin napi ké mawinan Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami nyaberan ngenem sasih utawi nyaberan awarsa, menawi ta wénten tigang warsa limang warsa, ngamargiang parikrama Ida Betara Napak Siti utawi calonarang. Napi ké mawinan? Napi dasaripun? Napi literasiipun? Awinang wénten calonarang iriki ring Pura Dalem. Duaning iraga madasar maagama antuk sastra, niki dasaripun napi mawinan wénten calonarang. Duaning manut lontar, inggih punika raris Barong Suari. Irika munggah raris rikalaning Ida Betara Siwa, kasarengin antuk rabin Idané Ida Betari Uma. Wénten singsal pamargin Ida Betari Uma. Rikala irika raris duka Ida Betara Siwa, awinang raris kapastu Ida Betari Uma. Sangkaning sakti sidi suci kang pastu, awinang tedun raris Ida Betari Uma saking Siwa Loka rauhké raris ring Mayapada utawi Mercapada. Irika raris Ida malinggih ring Setra Gandamayu. Sangkaning karirian Betari Uma, dados duaning sampun ring Mercapada, Ida dados Durga Dewi. Rikala Ida irika raris Ida nglarang gering ring jagaté. Meneng kaler raris Ida ngamedalang gering sané kabaosang gering lumintu. Meneng kauh Ida nglebak gering sané kabaosang gering mamancuh. Meneng kelod raris Ida nglebang gering sané kabaosang gering rung buana. Meneng kangin raris Ida nglebang gering sané kawastanin gering utah bayar. Kocap ring sajeroning lontar ring wiracarita iraga sebagai umat Hindu Bali patut uning. uning ring dasare puniki. Kageringang jagate, rikala irika raris Dewata Nawasanga rauh ring catur pala lokane. Sih ring panjak damuh-damuh Idane, rikala irika raris Ida tedun Trimurtine, Ida Betara Brahma dados topeng bang. Ida Betara Wisnu dados topeng telek. Ida Betara Siwa dados barong. Barong ket. Rikalane irika raris, napi ke mawinan Ida Betara Siwa tedun pinaka panyapuh jagat, panyuda malan jagat? Kapertama sangkaning sayang ring panjak-panjak Idane, awinan wenten barong napak siti. Kaping kalih raris mangda sida nyupat ring kawentenan Durga mangda dados Uma. Sangkaning Uma mangda dados Parwati. Sangkaning Parwati mangda sida dados Sri Laksmi. Sangkaning Sri Laksmi mangda dados Panca Merta. Inilah konsep Calonarang, yaitu panyomian jagat. Calonarang nika bukan ajang kontestasi, ngedengang kesaktian nenten. Niki adalah propan dan sakral, pertunjukan dan persembahan. Elingang, kepungkuran yen ada nak niki tangkah ngaku sakti da guna. Senune nyejek tanah nyulenget langit, sami damuh Idane pada. Pada-pada berkarma. Mangkin lanturang titiang atur titiang ring jang Ratu Ida dane titiang makasareng sinami. Wit pidan Calonarang niki wenten. Manut lontar serayaning raosang raris, praya serayaning raosang taun 1460 kantos 1550. Betaran titiang, Betaran Ratu Ida dane sareng sinami sugra titiang Ida Betara Dalem Waturenggong. Kalaning nyajah gumi Jawine inggan punika Blambangan. Kalah Blambangane, kabakta raris topeng, pangangge-pangangge. Anggena ngajengang adat seni lan budaya ring pacalonarangan. Wit niki Calonarang wenten mangda Ratu Ida dane uning. Ngenanin punika raris, napi sane kabaosang Calonarang? Apa arti daripada Calonarang? Calonarang kakepah basaipun kalih, calon katekeng arang. Pang ten pocol iraga joh-joh mabalih Calonarang pang uning. Calon artinipun matah, arang artinipun lepeng. Calonarang sejatinya artinya napi? Mempelajari matah lebeng kehidupan. Dualisme, dua rwa bhineda, mlajin jelé kelawan melah. Jelé ada di ukudane, melah ada di ukudane. Awinang misi lima kenawan kelawan keyboard. Tek, tek, kontrolernya adalah manusianya sendiri. Ketika kamu pingin menghancurkan dirimu, kamu akan hancur. Ketika kamu pingin maju dengan dirimu, kamu akan menjadi orang maju. Niki patut kayunin sareng sinami. Awinang élingang, yén manusa kapetengan, da ja jelema, lawakné sing ngidang nutup. Inggih, patut nalar menawi ada yang live atau napi, duaning wénten pamargi minab ring jaban. Jaga pacang kalang. Ngelelungan, melelungan, melancaran, memarga. Inggih, duaning menawi sadek-sadek Idane, tapakan-tapak indah Idane, kerauhan menawi ten napi, jaga pacang melancaran. Inggih, durus. Ngenane punika raris Ratu Ida dane titiang sareng sami patut taler uningin sareng sinami. Napike sane patut wenten ring sajeroning calonarang? Awinan sedereng calonarang kamargiang, kalangan calonarang patut nganutin lontar panyalonarangan. Patut sampun wenten gedang, sampun wenten paya, sampun wenten tuak, patut pisan. Sampun wenten biu, waringin utawi beringin, sampun patut pisan. Duaning niki dasar tetujon. Niki pinaka praragayan Ida Betari Durga sapunika. Awinan sane wenten sane patut ring sajeroning calonarang. Calonarang punika harus nganutin sane kawastanin tantris calonarang. Tantri Calonarang punika nénten-nénten tios lontar tantra. Ring sajeroning lontar tantra wénten dasaripun. Kapertama wénten mandala. Kaping kalih wénten yantra. Nomor tiga wénten mantra. Nomor empat wénten mudra. Napi sané kabaosang mandala? Tempat sentralisasi kawéntenan Calonarang. Asal suba ada nak nyalanang Calonarang, ngamargiang Calonarang di jaban purané, berarti Calonarang sakral. Yén untuk tamu nika wastané bebalikan. Kaping kalih wénten raris yantra. Napi punika yantra? Bakti, banten, persembahan. Awinan yén titiang ngundang ampura tetep nganggén upakara panyomian jagat. Rikalaning kaokin liak mai liak, gamang mai gamang, lan setiosipun yén suba teka liaké apa kal baang. Rikala iraga ngaokin liak, jelas iraga ngaokin baya. Ngudiang bayané kaokin? Kaokin bayané orin ngajeng. Besut ngajeng mangda sida matulak, apang tusing ngrubeda ring jagaté. Inilah yang disebut dengan yantra. Mantra raris napi? Dané jero mangku sareng sinami memberikan doa nunas icang jagat mangda sida rahayu sareng sinami. Mandala raris, mudra raris, napi punika mudra? Persembahan seni. Awinan ngigel misi ngebatang lima. Niki napi artiné? Inan lima pinaka akasa. Tujuh pinaka bayu angin. Jari tengah pinaka agni utawi api. Awinan jari tengahé panes. Jari manis raris napi? Simbol pertiwi. Kacing waruna utawi toya. Inilah konsep daripada tari punika adalah ngemulihang panca maha buta. Ngenane punika Ratu Ida dané titiang sareng sinami nénten panjang titiang matur. Awinan raris Calonarang punika kadulurin kapertama Ida Betara napak pertiwi. Sugra titiang pawayangan Idané kabaosang barong. Napi artin barong? Barong artinipun barong mabarongan. Mabarongan i pragina kasarengin antuk penabuh. Mabarongan punika artinipun bahasa Indonesia kerukunan. Mangda sida lewat tari barongé puniki memberikan sesuluh lan filosofi dumadak dumadik sadaging jagat ring tengkulak kelod sida rukun sareng sinami. Niki artin barong. Wusan punika wénten raris pragina. Pragina niki tontonan. Tontonan patut memberikan tuntunan. Wusan punika wénten raris pandung. Rikalaning pandung ngunus keris, nyepet punyan gedang, ngabas punyan biu. Napi artinipun? Apakah pandung nika pegawai DKP? Ten. Pandung nika artinipun ngruak sahananing mala, karena niki konsep-konsep dan simbol-simbol mala. Wau raris terakhir, Ida Betara sugra titiang ring pawayangan Idané Rangda tetep. Napi simbol daripada Rangda? Ibu alam semesta yang mulia. Madaging raris watang-watangan, kija arah watang-watang ki. Awinan wénten jaba sisi, jaba tengah, jeroan. Jeroan Ida Betara ngadeg, napak siti, jaba tengah. Pragina sebagai tontonan untuk memberikan tuntunan. Watangan jaba sisi pinaka prerencang Ida Betarané mangda polih naler nonton. Prayascita, prayascita durmanggala bayuan. Niki konsep Calonarang. Calonarang itu bukan adu kesaktian, tetapi panyomian jagat, asapunika. Inggih, Ratu Ida dané titiang sareng sinami raris ring sajeroning niki, niki igel-igelan masih niki. Adané igel-igelan watang-watangan. Igel paling kéweh niki. Makecuh sing maan. Makita ngenjah sing nyidang. Makanya bénjang-bénjangan yén saget ten tiang yén ngayah iriki yén milih watang-watangan, ke milih watang-watangan TBC-nya. Gitu ya pules koh gitu. Ada watang-watangan hidupnya. Berat urusannya itu. Makanya harus seken ayah-ayahané. Ring sajeroning lontar panyalontaran raris patut madaging pangundangan. Mangkin tiang ten ngundang liak. Mangkin titiang jaga pacang ngundang léak. Napi perbedaan liak kanti léak? Liak, li ngaraning linggih, ak ngaraning aksara, sang sané nglinggihang aksara, anggéna katengen titiang nénten purun. Léak, lé ngaraning lénga. Ak ngaraning aksara, yén ada manusané lénga kapining aksara, nitih tangkah ngaku bisa. Penampilané luih kénkén pandita. Pidan kadén mawinten, suba saget dadi jero. Ba kaukin jero sing dadi, pang kaukin mangku. Ba kaukin mangku penampilané cara sulinggih. Bingung. Kén kadén mangku, kén kadén jero, kén kadén préman. Niki, kala yén saja wénten panganut spiritual bebinjak. Tan madué guru, tanpa Saraswati, niki undangan titiang rahina makadi mangkin. Watang-watangan duéné sampun makebak. Dalang wayang Calonarang Dugbioré jaga pacang ngawitin pangundangan. Ring dija ja masiwa, dija ja maguru, ngenéh bawan guruné bisa ngléak. Dalang wayang Calonarang Dugbioré puniki nénten jaga pacang makirig atampak. Menawi punika raris mangda nénten panjang titiang. Léak sakaja-kaja. Sakauh, sakelod-kelod, sakangin-kangin, iriki menawita yén wénten ring jagat Tengkulak Kelod, da besik dadua, ketogang. Aturin titiang galah. Tigang rahina yén sing ngamatiang watang, ngidang ngamatiang watang-watangané, sud. Saget mameli nyén sesabukan jaki ladin bungutnyané ngemang meli. Sing ada berarti to. Berarti raga suba kénkén diproyek. Oh, yén sing ngidang tigang rahina, kuang. Abulan pitung dina aturin titiang galah. Sing ngidang abulan pitung dina. Dalang wayang Calonarang Dugbioré puniki seumur hidup dados pintonin. Tang sing uwug dengan bahasa léak, sesai rumah tangga benyah dengan bahasa léak. Né masebengan ajak né, né mamusuh ajak né, ulian léak dikambinghitamkan. Contoh, mangkin raris ngelah pianak cenik. Ngeling, yang nama benyah bayi, teruning sakit sirah, teruning sakit basang. Ngeling sabilang peteng, mara pengantenan, parno, paranoid, ketakutan berlebih. Curiga, suuzon, pemikiran negatif. Buka ratas gordéné, tepuk matuané majalan, nak matua suba tua, sumprang sampring. Srét, ngelah botak usak, bin mani nunasang baos, jero-jero panak tiangé ngeling sabilang peteng, jeroné brengsek masih. Ané nyakitin sing ada lén layah gigi. Benyah matua ngajak mantu. Mara waké teka kenatah anaké suba nganiang matua. Ané ngelang umahé pules di ampiké, ané matamu pules di gedongé ngenyit. Ané matamu ngaut-ngaut saté, matuané kakas keskes garang legu, durhaka ulian bahasa léak. Contoh kedua, dengan contoh yang sama, ngelah ipah bajang wayah. Ling panaké, kebitin gordéné, ipahé dogén lakar ngenceh, curiga ngajak ipahé. Nunasang baos ring jeroné, jero pianak tiangé ngeling, sira nyakitin, banga kodokin jeroné. Sipah. Otaké berung menyimpulkan ané nyakitin ipah. Benyah mamatua, benyah ipah. Contoh terakhir ketiga. Anak dengan contoh yang sama, buka gordéné, pisagané tepukin majalan, padahal kan madagang ka Peken Sukawati né. Curiga kén pisagané, nunasang baos, sira niki nyakitin, ané nyakitin sing ada lén selat paguan. Benyah maipah, benyah mamatua, benyah bertetangga, nyén ajak luung. Berarti membuat neraka pada diri kita. Tiang nganggén caru di gumi tengkulak kelodé. Suksma, Aji Malén, sareng Pak Yan, sampun mapaica galah ring sikian titiangé marahina makadi mangkin. Tiang salut antuk bendésa druéné, tiang yén ngidang, yén bilang yén aji nu nyeneng, kali dadi bendésa dini yén tiang mati, pang maan idup di tengkulak kelod. Pang taén ngelah bendésa Yahud, bok. Seken bendésa bani manyin, tuh. Ada niki, ada niki, pokoknya yén tiang niki. Yén sing mati watang-watangan tiangé ketelun. Yén sing mati dalang dugbyor ketelun. Stop ngraosang léak di tengkulak kelod. Di tengkulak kelod tidak ada orang yang memiliki hati buruk. Dan tiang ngajak ngorta, ngajak jero itu ané maan nunas raos, dija maan nunas raos. Apa literasinya? Negara hukum. Jangan memfitnah orang. Ada pasal yang mengatur setiap jengkal kesalahan, ada pasal yang mengatur hati-hati. Ngenanin punika tan panjang titiang matur. Menawi tejati meliaké di tengkulak kelod. Balik bos. Watangan tiangé jaga pacang ketangiang di setrané. Yén sing bangun watang-watangan dugbyoré puniki, kalah dalang wayang calonarang dugbyoré puniki. Ngenanin punika, menawi ta akéh kekirangan titiang, rikalaning matur, rikala semita, banget titiang lungsur agung rena pangampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.